Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рауагъд абон, студийы Чысиаты Алинӕ. Президент Бибылты Анатолий та радон хатт баххуыс кодта, йӕ уӕнгтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕмтӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕрзаудӕн фонд «Алани» иудзинады фӕрӕзтӕй ӕлхӕд ӕрцыдысты коляскӕтӕ. Демӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Дыууын ӕртӕаздзыд Бекъойты Ренат арӕх нӕ вӕййы уынджы. Ӕхсӕзӕм къласы ма куы ахуыр кодта, уӕд фӕрынчын. Риссын райдыдтой йӕ ӕрхджытӕ, ӕмӕ йӕ къӕхтыл бынтондӕр нал слӕууыд. Нӕузӕххонты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цыппӕрӕм уӕладзыгӕй ӕвзонг лӕппу ӕрхизы ӕрмӕстдӕр йӕ мады ӕххуысӕй, ӕмӕ уый дӕр кӕддӕр иу хатт. Ныр президенты ӕххуысы руаджы Ренатӕн змӕлынӕн фӕзынд ног фӕрӕз, ӕмӕ йыл базыдта уайтагъд. Мӕгуыртӕн фарслӕвыс мӕ зындер хӕйос баххуыс кӕнын. Багаты Тамара йӕ царды фылдӕр хай ӕрвиты сынтӕджы. Ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй ӕддӕмӕ рахизын ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй сулӕфын сылгоймагӕн йӕ бон нӕу. Президент Бибылты Анатолий сылгоймагӕн балӕвар кодта коляскӕ. Ныр Багаты Тамарайы чызг уый арӕхдӕр кӕндзӕн ӕддӕмӕ. Тедеты Гивийӕн дӕр ныр бирӕ азты дӕргъы ӕнӕ сахъатджын коляскӕ йӕ бон нӕу цӕуын. Гафезы уынгыл цыд йӕ зӕронд коляскӕйы фӕрцы. Скъӕрдта йӕ къухӕй. Ныр ын паддзахады сӕргълӕууӕг балӕвар кодта коляскӕ пультимӕ. Тедеты Гивийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн уынгмӕ цӕуын. Ноджы ма районы алфӕмбылай арӕзтад дӕр кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Фӕндаг хорзӕбӕх. Рохсон ӕфсатыры мӕ изӕр ӕфсахотна кусӕн. Асфальт, tartás Én a хадмӕ вложил на сожженный баканджы. Иу коляскӕ ма райста Колыты Аксойы уынджы цӕрӕг Геннадий Вовк. Уымӕн фарон скодтой операци ӕмӕ йын алыг кодтой йӕ къах. Абон ма горӕт Цхинвал, Знауыры ӕмӕ Галуанты хъӕуы цӕрджытӕй ӕртӕйӕн ратдзысты сахъатджынты коляскӕтӕ. Медицинон ӕххуысы фӕлгӕтты сахъатджынтӕн радтӕуыд 30 къӕлӕтджыны бӕрц. Коляскӕтӕ та ӕлхӕд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд «Иугонд Аланийы» ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Йӕ аразӕг у Бибылты Анатолий. Тедеты Роза, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты бынаты ӕмӕ ма ӕндӕр бӕрнон бынӕтты кусгӕйӕ, дӕуӕн ис ӕнӕкъӕм авторитет куыд де мбӕстӕгты, афтӕ ӕппӕт дунеон аренӕйы. Уӕрӕсейы ӕндидзынады процесстӕ бӕттынц дӕ номимӕ, де стыр фӕстиуӕгджын архайдимӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахастытӕн стыр аргъ кӕнгӕйӕ мӕн банысан кӕнын фӕнды нӕ бӕстӕты райрӕзт ӕмӕ алыварсон ӕмгуыстадмӕ де стыр хайбавӕрд. Ныфс мӕ ис, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн традицион ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй кӕндзысты арфдӕр ӕмӕ дыууӕ ӕфсымӕрон бӕстӕты хӕрзӕгӕн цӕудзысты размӕ. Знон 6 октябры нӕ республикӕйы уыд тӕрккъӕвда ихимӕ. Бӕстыхӕйттӕ нӕ бахъыгдард сты, фӕлӕ стыр зиӕнттӕ бакодта дыргъдӕттӕн, уӕлдайдӕр та сӕнӕфсирӕн. Знауыры районы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы районы иууыл тынгдӕр бахъыгдард сты Бехъмар ӕмӕ Хъорнисы хъӕутӕ. Цхинвалы районы уавӕры фӕдыл та нын радзырдта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Арчевы дитенгих уым машинӕтӕ ӕрфӕгӕцтӕ кодта даже сӕнӕфсир фесӕфта. Исты нӕм дзы иу фермерский хозяйство. Мӕн цыдзы успевать кодта тонынӕй, уымӕй ма 6 гектар баззад ноджы тонинаг. Мӕн ис 40% иуылдӕр полностью фесӕфта. Ӕртӕ хъӕуы дитенгу. Рустау, Арчевмӕ Бихъары. Агентад РИА Новости куыд хъусын кӕны, уымӕ гӕсгӕ знон Украинайы хотыхджын тыхтӕ 59-ӕм бригадӕйы ӕфсӕддонтӕ уӕззау калиброн ӕхсӕнгӕрзтӕй ӕхстой Луганскы адӕмон республикӕйы Лозовойы район. Цы бахъыгдард ӕмӕ цӕрджыты ӕхсӕн чи фӕцӕф, уыдон ныр бӕрӕггонд цӕуынц. Сывзӕргӕ уавӕры фӕстиуӕгӕн Луганскы адӕмон республикӕйы милицийы дӕлхӕйттӕ радгай хъахъхъӕнынц цӕрджыты ӕдасдзинад. Зындгонд дирижер Гергиты Валерийӕн абон 7 октябры Мариинаг театры симфонион оркестримӕ гастролтӕ райдайдзӕн Европӕйы алы горӕтты. Уырыссаг музыканттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц стыр концертон фӕзуӕтты. Уыдон нымӕцы бритайнаг столицӕ, швейцариаг Базелы музыкалон театры. Уый фӕстӕ та Германы концертон программӕ фӕуыдзӕн Бельгийы королева Елизаветайы концертон залы. Бӕгӕны фыцын, уӕлдайдӕр та ирон бӕгӕны, у нӕ адӕмы культурӕйы диссагдӕр нозтытӕй иу. Ӕрвылаз дӕр бӕгӕны фыцыны фестивал ӕрӕмбырд кӕны бирӕ адӕмы. Цӕгат Ирыстоны бӕгӕныфыцӕн хӕдзар «Бавария»-йы генералон директор Битарты Зелимхан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы аз йӕ кусджытӕ ацыдысты Парижмӕ ӕмӕ уым цӕрӕг ирӕттимӕ сарӕзтой бӕрӕгбон хуыздӕр бӕгӕныфыцӕг рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Уый у нӕ культурӕ ӕмӕ йӕ мах хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм, банысан кодта Битарты Зелимхан. Финалисттӕ жюрийы размӕ рахастой, сӕхӕдӕг цы бӕгӕнытӕ сфыхтой, уыдонӕй. Хуыздӕр бӕгӕны кӕнджыты равзӕрстой афтӕхуыйнӕг куырм дегустацийы руаджы. Конкурсы приз уыд 80 000 сомы ӕмӕ райста не мзӕххон Козаты Рита. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй хӕдзары арӕх фыцынц бӕгӕны. Ме фсин мӕ сахуыр кодта, мӕ мад дӕр. Фыццаг хатт райстам фыццаг бынат. Уырнгӕ дӕр мӕ нӕ кӕны, зӕгъы ирон бӕгӕныйы ӕхсӕнадӕмон фестивалы уӕлахиздзау. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.